Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. 1951-чу шеран гурахь хийрачу казахийн ССР Къилбаседа Казахстанехь дуьнен чу ваьлла хинволу яздархо Дакаев СаьӀдбег. 1977-чу шарахь кхиболу нохчий санна даймахка цӀа бирзира церан доьзал. Даймахка юхавирзича, юьхьанца Нажи-Юьртан кӀоштан ГӀоьртӀаларчу школе деша вахара СаьӀдбег, ткъа юккъера школа Устрада-ГӀалахь чекхъяьккхира цо. Нийсархоша шайн дагалецамашкахь билгал ма-даккхара, СаьӀдбег школехь доьшуш волуш волавелла исбаьхьаллин дашца шазе. Цо сихонца вовшахтосура кхин вовшах къасталур доцучу кепехь дешнаш. СаьӀдбеган байташ зорбане йиллина Шелан кӀоштан «Коммунизман байракх», «Ленинан некъ» газетийн а, «Орга» альманахан агӀонаш тӀехь а, иштта Нохчийчуьрчу къоначу яздархойн юкъарчу гуларшкахь а, нохчийн поэзин антологи тӀехь а. Оцу муьрехь вевзира къоначу поэтан «Орга» альманахан коьрта редактор хилла волу Мамакаев Мухьаммад. Цо шен кхоллараллин ницкъах тешош, хастаме дешнаш СаьӀдбеге алар бахьана долуш, кӀаргбелла поэзехь хьалхара Ӏулчаш йохуш волчу СаьӀдбеган исбаьхьаллин даше болу безам. Поэта бинчу башхачу белхан жамӀ ларалуш ду цуьнан поэзин гуларш зорбане йовлар: «Дегнийн йовр йоцу цӀе», «Дог дуьйлина мерзаш», «Ойланийн тулгӀенаш», «Сан дезнарш, сан лезнарш». Гоьваьллачу нохчийн поэтан Дакаев СаьӀдбекан исбаьхьаллин дешан ницкъ дахаран зерашкахула бевзина лору. Исбаьхьаллин кхолларалле баханчу безамо билгалбаьккхира цунна шен дахаран некъ. Лехаме стаг ша хиларе терра, иза даима керл-керла хӀуманаш довза гӀерташ, шен къоман литература кхиорна керл-керла некъаш схьадоьлхуш схьавеана ша бакъдуьнена дӀаверззалц. Догмайра неканча, тулгӀенаш цуьстуш, махо ловзабаьккхинчу хӀорда чу кхиссалуш, шен Ӏалашо леха ма-валлара, иштта дахаран керл-керлачу кӀоргенашка вуьйлуш, адамийн амалш толлуш, йоьллуш, цуьнца цхьаьна шен ницкъ зуьйш схьавеана СаьӀдбег. Шен хӀора гулар тӀехь хьесапе йохкура автор карарчу заманан чолхенаш, иштта адамийн синкхетам хийцабалар а. Кхелхина яздархо 2022-чу шеран гурахь. Тахана шуна хезар ю Дакаев СаьӀдбекан тоьллачех йолу байташ: «Нене», «Даймахке», «Ӏаламан ловзар», «Лаьттар ю», «Кешнашкахь ойланаш», иштта кхин ерш а. Дакаев СаьӀдбек. «Нене». Къан яллалц яьхна кхерч, дӀатаса атта дац бохуш, хьо еха лаьмнашкахь, яьхначу, кхиъначу юртахь, генара, гергара, некъ эцна, хьаша да вогӀуш, комаьрша дог цӀена, хьаша тӀе эцначу кертахь. Мел хаза хан яра, дахарехь йицлойла доцуш, цхьатерра хи санна, барт болу доьзал а кхиъна. Денош дӀадоьдура, йист йоцу марзонаш оьцуш, да Ӏара там хилла, уьйтӀарчу дитта кӀел хиъна. Шу берийн куьйгашца хьанала къинхьегам гора, яхь, гӀиллакх, сий-ларам, уьш дара дегнашца лелаш. Дахарехь хьашт хиндерг дас-нанас берашка лора. Хьехамийн аз гӀиттош, олура: «Верийлаш, бераш». Вай кертах болу некъ, кхолламо гаьннашка боькъуш, цхьаццанхьа кхиссина, вай хӀинца цхьаццанхьа деха. Хьо цигахь цхьаъ йиси, буйнаца юткъа гӀаж лоьцуш, дӀадоьллуш марзонца, ойлане бӀаьлгӀашлахь леха. Ирсечу дахаран, заманан мерза аз дезна, тхан да а Ӏожалло хеназа вадийраш еца, геннара забаршца мохь бетташ массарна езна, дейиша кхин ягӀац самукъане гу тӀера деца. ГӀа санна техкина, со а кху сайн гаьна тӀехь веха, заманан лехамаш догӀанах белшаш тӀе Ӏенаш, тем боцу ойланаш тийналлехь лехкало цӀехьа, вай жима юрт толлуш, тӀегулдан ширделла гӀенаш. Дитта тӀехь гулделла, дог цӀена хьозарчий санна, йиша-ваша, гергарнаш, дӀадевлларш дегнашца соьцуш. Водика деанчохь гулло вай кӀеззигчу ханна. Кхуьуш я ца кхуьуш, жима тӀамма марзонаш оьцуш. ХӀун дер тӀаккха? Иштта ю минотехь тем боцу зама. Массо а дӀахьаьдда, дӀадедда, и лаца гӀерта. Замано-м дахарехь шен каде берг туьйсу пана, адамийн дехаршна йогӀуш я ца йогӀуш берта. Йиша-ваша дицделла, дог цаьрга ца кхойкхуш цкъа а, цхьа де дӀа ца доьду, тешалахь, хьомсара нана. Ас сайна даьссаниг ца лоьху дахаран дакъа. Дика дан ма лаьа, эхьах ца ваггал кхана. Бер санна хьаьстина, доккхачу дахаре ваьлла. Юха ас хьоьга, со волчохь Ӏахьара олу. Къанъяллалц яьхна кхерч, дӀатаса атта дац аьлла. Сан лаам ца лоруш, хьоьгара и цхьа жоп долу. Ӏаламан ловзар. Зазашлахь кечъелла бӀаьстено говза, шуьйра тӀам баржийна когашерша бо. Ӏаламо тойдина хӀоттийна ловзар, ца кӀордош дезалой сакъерало. Беттаса Ӏаьржа тӀам шовдан чу туьйсуш, гӀоргӀачу шабаршка ладоьгӀуш Ӏа. ГӀо лаьцна денделла гӀа-маргӀал луьйсуш, мерзачу хӀавао кхерстайо Ӏа. Хьун тогӀи Ӏадийна олхазарш дека, зевнечу эшарех дог Ӏабадеш, генара гуш болчу ламанан некъах юртийжа серлонаш меттахъхьееш. Ӏаламан майданахь бӀаьстено говза, го туьйсуш хелхара когашерша бо. Ӏаламо тойдина хӀоттийна ловзар, дезалой ойланийн сакъерало. Дакаев СаӀидбек. Даймахке. Сан даймохк, хьан ву со, хьан дегӀан тӀамарах ваьлла. Цхьа цӀий ду, къеж туьйсуш вайшиннан пхенашкахь кхехкаш. Ненаца аз довжош аганан илли ахь аьлла. Мерзачу набаро Ӏехийна хьан марахь техкаш. Шелвелча со вохвеш, хьан дегӀан йовхо елла. Хьастина дог эцна, некъ хьоьхуш ваьккхина новкъа. Мацвелча вузийна, хьайгара комаьрша делла. Куьг лаьцна гӀаттийна, валийна дахаран шовкъе. Сан даймохк, баркалла, хьан цӀарах кӀезиг ду ала. Суна и ца хета, кхачаме дагна ма-хетта. ХӀора хьан дегӀан чо давискха, дешица кхала. ДӀа ца вовш хьоьх хьерча дӀо мелхан серлонах кхетта. ХӀай латта, даймехка, куц долу, сий долу латта. Сан кога кхоамца хьан дегӀан хӀора цинца хьоьшуш. Дог сецна вужурте, хьан дуьхьа йиш йоцуш гӀатта. Дай цӀийца хьанделла хьо доцург хӀун дарба оьшу? ХӀун бахам, хӀун марзо яра сан, хьол арахь леха? Хьол мерза хӀун гур ду бӀаьргашна хьоьх хера ваьлча? Харц хир ду варкъ тесна сан дега готтачу хьехахь. Даймохке доккха дош язделла карор дац аьлча. Дакаев СаӀадбек. Кешнашкахь ойланаш. Кху кертахь цхьа а вац меттах хьовш дийна. ХӀоранна хӀусам ю тап аьлла тийна. Гатте ду урамаш, тӀедоьлху некъаш, цхьа а вац дахарна велалуш текъаш. Дозанаш билгалдеш керташ яц гонах, махьмара ваьлларг вац ву бухуш къонах. Базаран басарш дац, бац къера дуйнаш, дарбелла вовшашна леста бац буйнаш. ГӀишлошна пенаш дац, бухахь тӀехь дуттуш, лулахой ца хьуьйсу хьогӀан бӀаьрг хӀуьттуш. ХӀусамехь партал, ага дац техкаш, пеша тӀехь ӀагӀуьттуш, яй а бац кхехкаш. Даьхни дац, жаш а дац, цанашлахь дежаш, цхьанна а бахам бац воккхавеш хьежа. Цхьаъ бош берриге, тайпана, цӀийна, харц я бакъ дуьнена, куьйланехь Ӏийна. Такаев СаьӀдбек. Сан буьйса. Тийналла луьйсуш, дӀатийна буьйса, лаьтта тӀе летта серло ю бетта. Стиглана бога седарчех догу, ас екхна буьйса, Ӏаламца къуьйсу. ХӀавао тийна, гӀа бецах ийна, мерза чам кхоьхьуш, сан мере оьхьу. Даг тӀера кхехкаш, мох санна чехка, ойланаш кхерсташ, жималле леста. Лар тегна некъаш, чена кӀур текхош, когаш кӀел дуьйший марзоне хуьйшу, серлоно туьйсу, сийна суй къуьйсуш, генара седа, бӀаьргаш чу леда. Сан бертахь ловза, дуй биъна тховса, буьйсано хьоьстуш, ойланаш йосту. Лаьттар ю хӀокхахь. Кхолламо готтачу дуьненан чухчаре хьийзош, йилбазийн пӀелгаша ирина камӀараш къийзош, дегӀаха дӀакъасто йийсина син оьзиг ийзош, яьхнера Нохчийчоь тӀаьхьадоцчу къиноша хьийзош. Шалхонца кхийдачу шеконех синхьаам боцуш, лерг диллал тешамца ладогӀа цкъа кхане йоцуш, яхь йолчу дегӀах чекх луурий сагайтар доцуш, яьхнера Нохчийчоь тӀекховда къинхетам боцуш. Болата тӀум хилла, дахчийначу дегӀа са детташ, дилхала йийшина хьегӀачу чевнийн даъ Ӏеткъаш, хьогӀа бӀаьрг боьхначийн сатийсам кагбина лаьтта, нох тассал кхин доцу турпалчу даймехкан латта. Малхбале, малхбузе букъ сеттош суждане хӀуьтту, хьан сий деш дуьненан кийрара довха аз гӀуьтту. Къийсамийн аганахь къонахийн кхиийна латта, хьан дегӀан кхолламан дӀадевлларш ца хилла атта. Стигланийн шораллехь кхозучу хьан тхевнах летта, баланийн буйнара даьллачу сина ма-хетта, хьан ойла хьаьстина, лепар ду седарчийн бӀаьргаш, лам корта айбина, хьо маьрша хьоьжур ю цаьрга. Зевнечу иллеша кӀажашца дуьйцина кочар, хьакъ дина, замано Нохчийчоь даима хӀоккхехь, лаьттина, лаьттар ю доьналлехь дуьненал йоккха. Аша ладуьйгӀира литературин нохчийн библиотека подкасте. Кху декъехь карлабаьккхира оха нохчийн поэт Дакаев СаьӀдбекан дахаран некъ. Нагахь санна хӀара подкаст шайна тайнехь, дӀасаяржае, язло тхан агӀонашка, комментарийшкахь язде, муьлхачу яздархочух лаьцна дуьйцур дара оха шуна рогӀерчу декъехь. Цу тӀехь ас дерзадо, марша Ӏойла, диканехь хезийла вай.